Tabok hwnkhe ang chicken leg piece no kaham ke sui tubui faikya ngai tabok te waisa haino hai sui tongpio hwnkhe ang tabok nai pai cut khai tongo fry khaikya hwnkhe bini bisingo thok rok hamnani bagui ta hwnkhe nai tongdi norok hwnkhe tabuk oro red chili powder tei tamtam rwnai nonoh phunukha dui gwnai di salt hwnkhe rwoi tongo tabuk haino markhe hwnkhe rwkha turmeric powder hwnkhe tabuk obono kaham ke bini sago phulir kata iko marinate khaikya ta tam bujiya bana hwnkhe nai nai ri iko kaham ke ekdom pura haino sapului akoi ri hwnkhe iko dak kosom kaisa nukmani ke omo hwnkhe tok mane dukhurok mankha na hwnkhe bini thui sundrujak oro jagao haibeno no problem guys hwnkhe tabuk naidi bwswk kahama ke bini color wngwi thangkha hwnkhe tabuk obono ang 30 minutes ni bagui kholobwi tonai aboni yagulo fry khainai hwnkhe after 30 minute ni yagulo hwnkhe nai naidi ekdom pura kwchak colour wngwi teibo mane colour change wngwi thangkha hwnkhe tabuk ang seri tongo ang mustard oil bai no serwi tongo tabuk hwnkhe chinogo mustard oil no bisi use khaijakma ba ambai no seri tongo ta hwnkhe nai naidi iko khaksa digi ekdom kwchak hamoni si paikha hwnkhe tabuk ekdom phili phili seri tongo tabuk khe kaini no ready wngjak guys omo hwnkhe chini nokni hero alam song Salman Khan song tai tongo oro jagao Amitabh Bachchan song hwnkhe iko naidi omo hwnkhe Salman Khan saba sujak thula yan nasingo dei maran thalasa face ba Thuri kopor sini tamsa sukanto thuri kopor norok to je ani daily vlog naina rok saimano ani kanching bwswke borok kaham bwswke ador khaijakna kwrwng bwswke niyom bono nukha hwnkhe atkhe rok bai mesa tongmaya hwnkhe yango nainai o hero alam Salman Khan o jalarmani shooting khaina bagui hwnkhe guys chana bagui bo haino dobon saka dobon haino mairang kuphuruna haino khurina laha khuriya bogina khata hwnkhe haino yang haino saksi khe monjak Hello guys, jotono lamsago ani channel o hwnkhe ang nokno thanai video samani chung chicken leg piece janai hwnoi hwnkhe chung tabuk janai amukun challenge yang nok nai tongdi lori kuri tabuk chasinai hwnkhe norok nai tongdi pias rok mosa rok oi tangkha bwstok saimang
bener. Vậy hạt cái nên chọn hết đã. Rồi cái nó thấy đến nó chỉ này thì nên bị nó bán nhau tất cả. Từng tâm hắn không thấy cái sao. Za za hàng kia like khẩn nhật tập bầu đi. Asung ta. Background cái trên là mình bàn ta. Tam chỉ tra xem khá. Chỉ đó. Mình này cái đi. Tam chỉ tra nó rất nhiều quá. Nên tam mình vào đi vào kan ba. Chả lấy khui kia. Cha nông sung ăn. Chả đấy. Chỉ tra kau. Cả ăn sao lấy cái nông cái. Tamni. Sitraman mak nala. Mai ting thang orang sang bang sih. Tam kau serai kau berha. Sitraman bersih korma hing tak. Khana hing lor dong situ dah. Khana. Okay guys, jotono lam sewa ani ketal Belai. Madam pun tu.